Biqauli kullin, kalabân dhâbuna sapan-sapan sèttong, minhuma, dhâri kaduwâna, kaduwâna rèng lakè' bân binè', dhâbuna sanèka, "Hakkamtuka tuzawwijuni min fulanata." Hakkamtuka, adhâddhiyâghi muhakkam kaulâ dâ' sampèyan. Tuzawwijuni, makabin sampèyan dâ' kaulâ. Min fulanah, kalabân anu. Nèka dhâbuna sè lakè'. Au fulanin, otabâ nèka maksoddhâ dhâri adâ' polè, "Hakkamtuka tuzawwijuni min fulanin," nèka dhâbuna sè binè'. Dhâddhi carana sanèka, Pak, sampèyan sè lakè', misalkan kaulâ sè binè', padhâbu dâ' Ustad Soleh. Sampèyan adhâbu, "Tad Soleh, kaulâ amohakkam ka sampèyan. Kaulâ pakabinnaghi bhâreng rèng lakè' nèka." Lah, kaulâ adhâbu jhughân, "Tad Soleh, kaulâ amohakkam ka sampèyan, kaulâ pakabinnaghi bhâreng rèng binè' nèka." Lah, begitu. Ajâ nyamana amohakkam. Bagi orèng binè' sè adâ' walina. Aslina kodhu ka KUA. Mon lakar ka KUA lo' bisa ka muhakkam. Malè ta' akabin dhibi'. Bâdâ sè toman muhakkam. Oh, mungkin sè toman dhâddhi muhakkam bâdâ, tako' bâdâ na'-kana' ngodâ sè toman akabin ngangghuy muhakkam. Dhâddhi carana ghi' bhuru, "Hakkamtuka tuzawwijuni min fulanah." Dhâbuna sè lakè'. Dhâbuna sè binè', "Hakkamtuka tuzawwijuni min fulanin." Ca' Madhurâna nga' ghellâ'. "Kaulâ dhâddhiyâghi muhakkam ka sampèyan, Kèyaè, kaulâ pakabinnaghi bhâreng orèng nèka." Lah, pas sampèyan, Pak, adhâbu jhughân. Dhâddhi sè lakè' adhâbu, sè binè' adhâbu. Wala budda, bân ta' kèngèng, ta' kèngèng bhunten, artèna kodhu. Min qabulil muhakkam, dhâri narèmana muhakkam. Muhakkam kodhu nyambit otabâ aongghu la. Iyâ, èpakabinna bi' ko' satèya rè. Èpanyamana kakè. Mon panjhennengngan kadhi napa sèng anu ghi salè narèma wakil, kaulâ wakil ka sampèyan ghâdhuwân pottra binè' pakabinnaghi. Lagi sa panjhennengngan nyambit èngghi napa aongghu? Èngghi, sennengnga. Èngghina ghi salè. Kan orèng lastarè awakil. Ah, panjhennengngan pas èngghi, siap, sennengnga kan. Intina, muhakkam nalèkana èdhâbuwin, "Kaulâ pakabinnaghi, kaulâ pakabinnaghi," pa muhakkamma nyambit èngghi. Lha, sanèka rè kan. Wala budda, ta' kèngèng bhunten, min qabulil muhakkam, dhâri narèmana muhakkam, alal mu'tamad, menurut qaul sè mu'tamad. Tsumma ta'dzanu, maka karè-karè ngidinin pasèra rèng binè', lahu, dâ' muhakkam, fi tazwijiha, è dâlem makabin rèng binè'. Lha nèka ghellâ' kan la adhâbu, "Kaulâ dhâddhiyâghi muhakkam ka sampèyan pakabinnaghi." Lha samangkèn ètambâi dhâbuna sè binè', "Kaulâ rèla ka sampèyan pakabinnaghi." Adhâbu sanèka polè, sè binè' ètto'. Sè binè' ètto'. Tsumma ta'dzanu lahu fi tazwijiha. Sè binè' pas aparèng idin dâ' muhakkam. Titik. Wa yajuzu, bân wennang, tahkimul faqihi, ponapa amuhakkam dâ' orèng sè alèm fikih. Berarti nèka kodhu muhakkama orèng sè alèm fikih ongghu. Al-adli, sè soleh, sè adil. Adil nèka orèng soleh. Walau ma'a wujudil qadhi, sanajjân sartana bâdâna qadhi. Lha nèka, kor muhakkama kèyaè sè sanget alèm, al-faqih, pas ghi' al-adli sè soleh ongghu, sanajjân KUA bâdâ, muhakkama sah. Kor muhakkama bânnè ustad biyasa'an nèng. Kor kodhu muhakkama kan syekh. Syekh sè lakar alèm ongghu, pa' muhakkam ka syekh otabâ kèyaè sè alèm ongghu nèka sah walau ma'a wujudil qadhi. Sanajjân qadhi KUA bâdâ. Ka ghairil faqihi, akadhi salaènna muhakkam sè alèm fikih. Artèna sè èghâbây muhakkam orèngnga lo' patè alèm. Artèna kèng bi' orèng èsambhâddhin ustad otabâ kèyaè, sè nyatana bânnè sampè' dâpa' al-faqih, sè alèm fikih ongghu. Bisa jhughân ma'a adamihi, sartana tadâ'eng qadhi, tadâ'eng qadhi. Artèna, mon qadhi bâdâ, muhakkam kodhu al-faqih. Mon qadhi tadâ', muhakkam kor la rèng saè, ustad, otabâ ghâlânon nèka ustad dâ'-ngodâ'ân, lo' ponapa. Kor kèng tadâ' qadhi. Bi mahallil mar'ati, è dâlem kennengnga rèng binè', rèng binè' ghellâ'. Ghânèka biyasa la-bhâlâ è luar negeri sè merantau, akabin nèka ngangghuy muhakkam. Mon ka KUA sè bâdâ è kissa jhâ' la è Jeddah, entar ka KUA Jeddah, otabâ Malaysia, entar ka KUA Malaysia, lo' bisa. Sè lo' ghenna' rat-syaratnya itu. Maka amuhakkam ka kiai sing biyasana di Madhurâ kan apa bâdâ kiai ka sana, kan? Nah, itu èteppa'aghi bi' orèng itu, Pak, muhakkam akabin ka kiai. Walau ma'a wujudi faqihin, serta sanajjân, bânnè serta. Walau sanajjân ma'a wujudi faqihin, sertana bâdâna faqihin, orèng sè alèm fikih. Artèna maksoddhâ, amohakkam ka ustad, padahal kiai sè alèman bâdâ. Amohakkam ka ustad nèka sah, padahal kiai sè alèman bâdâ, itu bisa juga nessa kor adâ' qadhi. Kor adâ' qadhi, muhakkam, orèng sè adlun biyasa, sanajjân bânnè faqih, lo' ponapa. Sanajjân faqih bâdâ, kèng pas todus ka sè al-faqih, pas sè ka kiai todus, pas entar ka ustad sè biyasa, ghi lo' ponapa. Kor adâ' qadhi. Mon bâdâ qadhi, maka muhakkama kodhu al-faqih, artèna orèng sè alèm fikih ongghu. Dhâddhi intina nga' ghellâ'. Sè saè nelpon kadâ' ka wallina. Makè la wallina, wakil lèbât telpon. Cuman wakil lèbât telpon nèka ghi' èbahas ghi' bânnya', bâdâ sè adhâbu sanèka, bâdâ sè losa kan tana sanèka. Ya, intina mon jhâ' sè palèng yakin, wallina ètelpon, bân wallina setuju, bân pas apasra ka sè cèpon ghellâ', contona sè bâdâ è Jakarta, Ustad Soleh, cèpon contona nga' ghellâ' kassa. Pas sè binè' bân sè lakè' ka Ustad Soleh ghi' amohakkam, maka sah du kalè. Koca' sah du kalè, wallina apasra, sè nelpon paghi' mantan sè kadhuwâ apasra. Cè' mutlakon nèka kan, essa cè' mutlak. Dhâddhi, kaulâ mon bâdâ partanyaan nga' nèka, ampo lo' ajâwâb kaulâ. "Kadhi napa, Lè', carana muhakkam? Adhu, kaulâ lo' onèng, yâ." Tako' èghâbây. Ghâbây ghâmpang. Kan cè' ghâmpang, cang-kanju ghellâ'. Kèng ghâbây sèket. Kèng ghâbây sèket. Kèng ghâbây sèket. Èngghi tako' tapèpèt, tako' tapèpèt pas abâng sampèyan èpadhâddhiyâ muhakkam. Cèpon ghellâ' amohakkam ka ustad bisa, sanajjân bâdâ kiai laèn sè seppowan, lo' ponapa, sè pentèng adâ' qadhi. Syaratnya kodhu adâ' qadhi. Sè mon amohakkam ka orèng sè biyasaan. Mon amohakkam ka kiai sè cè' kiaina, sè cè' essèna, sè cè' alèmma, essa sanajjân KUA bâdâ. Nèka sabâb muhakkam terrosa sè ghi' bâri'. Nèka satu pembahasan sudah selesai. Intina rèng binè' jhâ' akabin dhibi'. Mon adâ' wallina ka hakim, mon lo' èlayane ka muhakkam. Akabin dhibi' lo' bisa, seperti itu. Samangkèn nèka al-kafa'atu, bab kufu, kesetaraan. Kesetaraan, apa nyamana? Setara. Kesesuaian. Sebanding ca'na Madhurâ, Pak. Serasi. Dhâddhi bisa, anu, mungkin padâ setuju bab kafa'ah nèka lo' dhâddhi syarat. Dhâddhi sè nèka sè sanèka maksudnya. Lakè' bân binè' lo' sebanding, tapè padâ ghellem, maka nèka lo' dhâddhi pembahasan, pernikahan tetep sah. Mon lakè' binè' lo' sebanding, lakè' binè' lo' sebanding, lo' setuju sè binè' kènè paksa, la nèka lo' sah. Lo' sebanding dalam artian sè binè' jhubâ' misalnya. Lagi bahas apa saja anunya, kan. Sè dhâddhi okoran apa raddhin bân jhubâ' itu maso'. Sè binè' raddhin sè lakè' celleng. Bâ' maso' ah, kan. Masuk kategori. Otabâ sè binè' mondhuk, pèlak ngajhi, sè lakè' bâdâ è embong, bâdâ è embong, Pak, lo' ngajhi, bâdâ è embong, anu, maèn. Iya, orang-orang. Ya, seperti itu. Dhâddhi, mon kèng la padâ setuju, wali setuju, sè binè' endâ', nèka ada urusan, ca'èpon ghellâ'. Lah, baru ketika sè binè' itu kèng ollèna èpaksa, maka lo' sah, mon lo' kafaah nè, mon lo' kufu. Otabâ polè, sè lo' sah, na'-kana' ngodâ, tang sabbhân tako' ngèbâ buru ana'na orèng sè anyama kawin lari. Lari. Kawin lari, ca'èpon ghellâ' kan akabin ka hakim otabâ ka muhakkam kalabân èghibâ buru jhâu dâri romana, èkawin è Jakarta otabâ è luar negeri. Maka syaratnya jhughân kodhu kufu. Mon soma kawin lari ternyata lo' kufu, walina lo' setuju. Arapa lo' setuju? Jhâ' tang ana' mondhuk, sè lakè' lo' mondhuk. Pas èghibâ buru kawin lari, lo' osa. Polana lo' kufu. Sabbhân kan èbahas kawin lari bisa sah, mon kawinna jhâu, larina jhâu, bân akabin ka hakim, otabâ ka muhakkam sesuai syarat-syaratnya, bân lakè' binè' kufu. Nah, dhâddhi sè èghâbây ukuran semakin kufu nèka napa'an? Napa termasuk ana'na bos kodhu padâ ana'na bos? Andi' depot padâ andi' depot, mobil padâ mobil, romana ghedhung napa kodhu padâ ghedhung, santrè kodhu padâ santrè. Ca'èpon Pak Said ghellâ' jhubâ' bhâreng raddhin apa termasuk? Polè, binè nomer 2 apa termasuk anyama kufu, rè kan? Rèng seppona lo' setuju, polana ana'na ghâbây binè nomer 2. Anapa tè mèlo èwali mèlo setuju? Iyâ, jhâ' ghân ghâbây nomer 2. Ah, lo' setuju. Apa itu termasuk kufu? Ya, diperhitungkan bab kufu. Ca'èpon ghellâ', kor kèng padâ ranta, padâ ghellem bab kufu lo' termasuk syarat pernikahan sah. Baru sè kufu nèka dhâddhi masalah, mon nalèkana sè binè' kèng paksaan, otabâ wali lo' setuju sè binè' èghibâ buru. Maka nèka mon lo' kufu, lo' sah. Al-kafa'atu kufu faidatun. Madhabul Imami Malikin, dhinèng madhâbbhâ Imam Malik, adamu i'tibaril kafa'ati, panèka tadâ'eng ngarèken kafa'ah. Nèka maksoddhâ bâdâ terros è bâbâna. Menurut è dâlem mazhab Imam Malik, urusan kufu bân ta' kufu nèka, Pak, karo masalah aghâmana tok. Mungkin soal soghi bân ta' soghi lo' ènilai. Satunya Islam, satunya Kristen. Padâ Islam mangkèn lo' abhâjâng, bhâreng abhâjâng itu lo' kufu nyamana. Sè binè' pèlak ngajhi mondhuk, sè lakè' lambâ' ambu lastung. Lastung. Pas lakar la lo' toman Jum'adhân, lo' toman asa-pasa, pa obu'na mèra. Mèra. Pas terro ka paraban pondhughân. Sè raddhin. Ah, rèng towana lo' setuju, pa èghibâ buru, lo' osa. Lo' osa. Otabâ terro ka paraban, ètarèma bi' rèng towana, kèng sè binè' lo' ghellem. Èpakabin èpaksa juga lo' osa. Madhabul Imami Malikin, dhinèng madhab Imam Malik, adamu i'tibaril kafa'ati, panèka ta' ngarèken kafa'ah. Nèka bâdâ terrossa, ta' ngarèken kafa'ah kecuali è dâlem urusan aghâma malolo. Menurut madhab Imam Malik, menurut madhab Imam Malik, urusan kufu nèka ènilai dâri urusan aghâmana malolo. Soal ca'èpon ghellâ', arapa sè binè' mèlo endâ'? Iyâ, jhâ' sè binè' raddhin, èkowa. Sè lakè', iyâ la kajhuwâ jhelling dhibi'. Kantana. Lah itu lo' èrèken, lo' maso' pembahasan. Kor sè pentèng sè lakè' padâ santrè, sè binè' makè sè binè' glowing, sè lakè' wetton, ya kan? Mon padâ santrè. Ah, padâ santrè itu anyama kufu. Bisa sah kèya, ya kan, menurut madhab Imam Malik. Jangan, celleng la celleng, saya kurang. Celleng la celleng. Siapa tahu kompoyya. Wa qad qala Ibnu Hajarin, bân ongghu-ongghu. Enjâ', Pangèran jâ' adil, Pak. Biasana mon sè binè' raddhin, sè lakè' lo' raddhin, lo' ghântheng. Laghun bâdâ rèng lakè' ghântheng, sè binè' lo' raddhin. Ah, dhâddhi, jâ' sossa rèng lakè' sè lo' ghântheng, jâ' binèna raddhin. Saya kecil hati, ya, kan? Masalah raddhin lo' kèra, Pak. Tapi ada lebih samping lah. Ah, dhâbuna Ustad, dhâbuna Ustad, lambâ' pottrana Nabbhi Adam lakar èsanglèng lakarra. Itu sè pertama. Sè jhubâ' èbâghi ka sè lo'. Sè ghântheng. Iyâ, lakar èsalèng itu. Èsaloy. Wa qad qala Ibnu Hajarin, bân ongghu-ongghu adhâbu pasal Ibnu Hajar wa Abu Makhramah bân Abu Makhramah. Inna shahibal amri, saongghuna pamarènta. Shahibal amri nèka pamarènta. Inna shahibal amri, saongghuna pamarènta. Idza amara, nalèkana marènta pasèra shahibal amri. Bittiba'i madhhabin, kalabân noro' madhhab tertentu. Kalabân noro' madhhab tertentu. Wajib, maka wajib. Ponapa ittiba'? Mon lakar peraturan dâri menteri, dâri presiden, kodhu atoro' madhhab Syafi'i, maka sadhâjâna ra'yat Indonesia kodhu atoro' madhhab Syafi'i. Idza amara shahibul amri bittiba'i madhhabin wajaba, maka wajib ponapa ittiba'. Wajib atoro'. Wala yajuzu, bân ta' wennang, naqduhu, ponapa ngerosak amri, ngerosak parènta, melanggar artèna maksudnya. Termasuk bab nikah nèka, bab pernikahan èatur Indonesia madhab Imam Syafi'i bân sè bâdâ è KUA itu peraturan-peraturan tentang bab telak atau bab apa-apa, bab rujuk, nah, itu sudah dikaji bi' tim perumusnya, tadi. Bân itu kodhu toro'. Polana la dhâddhi peraturan negara. Wala yajuzu, bân ta' wennang, naqduhu, ponapa ngerosak amri. Fahina idzin, maka nalèkana nèka, anu, wajaba. Fahina idzin, maka nalèkana wajaba. Idza sahula, nalèkana ghâmpang, isti'dzanuhu, ponapa idzin dâ' shahibul amri. Fi hadzihil waqi'ati, è dâlem panèka kejadian, fahasanun, maka bagus. Fahasanun, maka bagus. Qalahu, adhâbuwâghi dâ' fahina idzin Ahmad Muadzinun Bajamal. Pasèra Ahmad Muadzin Bajamal. Intaha Muhammad Basaudan. Mas'alatu ya. Nèka napa'an sè èokor è dâlem masalah kufu' ghellâ'. Lakona kan, sampèyan kan Pak Guru, napa lagi kodhu abhisanan guru? Pak Guru, nah, begitu. Tokang napa kodhu abhisanan padâ tokang. Napa'an sè èokor? Tokang jhâi' napa kodhu padâ abhisanan tokang jhâi'? Bhârâi lajângan abhisanan padâ bhârâi lajângan. Malè setel. Mon semenjak terjadi menjadi rèng soghi, rèng soghi. Iyâ. Dhâddhi, napa'an sè èokor? Soalnya mungkin padâ rantai, coma ghellâ' masalah nèka adâ' masalah. Tetep essa, sè lo' essa coma ghellâ', mon sè binè' lo' ghellem èpaksa, otabâ mon walina lo' ghellem èghibâ buru. Itu lo' essa sabâbbhâ. Masalah tu ya, i'lam, onènga sampèyan, annahu saongghuna kalakowan. Oke. I'lam, onènga sampèyan, berarti fokus sè ngajhi. I'lam, onènga sampèyan, annalladzi saongghuna bhârâng yustafadu sè èpondhut faida ponapa alladzi min kalami a'immatina dhâri dhâbuna imam kaulâ sadhâjâ, anna fil kafa'ah saongghuna panèka è dhâlem kafa'ah arba'ata aqwalin ponapa empa' qaul. Bâdâ empa' qaul masalah okoran napa saja sè diperhitungkan è dhâlem kafa'ah. Al-awwalu, dhinèng sè partama, annahu panèka saongghuna kalakowan, la takafu'a panèka tadâ' kufu'. Bainaz zaujaini, è antarana zaujaini, lakè' binè'. Illa idza sawaha, angèng nalèkana padâ dâ' rèng binè', az-zauju pasèra rèng lakè'. Padâ. Sè binè' apal Alfiyah, sè lakè' apal Alfiyah. Padâ. Sè binè' lulus aliyah, sè lakè' lulus aliyah. Padâ. La ghun bâdâ sè binè' sampè' lulus aliyah tello kalè, sè lakè' ternyata matanya'aghi ambu la empa' lambâ' iku. Au zada alaiha, otabâ lebbi pasèra zauj alaiha atas rèng binè'. Berarti molja'an sè lakè', ya jhung kufu'an. Dhâddhi rèng binè' nèka èpadâ'aghi kalambhi, nyamana kalambhi larang kodhu angghuy orèng sè patot, begitu. Rèng binè' èpadâ'aghi kalambhi, nyamana kalambhi larang kodhu angghuy Orèng lakè' sè patot. Dhâddhi, mon kalambhi larang èangghuy orèng sè la patot, èro-aro orèng. Kalambhi larang-larang èangghuyyaghi ka orèng lo' patot. Dhâddhi, mangkana jhâ' mon ghi' bhuru kufu' nèka ahagghâ rèng binè'. Ketika lo' ellem pas èpaksa, maka nyebâbbhâghi lo' essa. Au zada otabâ lebbi pasèra zauj alaiha attas rèng binè'. Fin nasab. Sè èokor sèttong fin nasab, è dhâlem nasab. Toronna bhuju' lèmpèr, padâ toronna bhuju' lèmpèr. Toronna bhuju' Angos. Bhuju' angos bâdâ, Pak. Padâ toronna bhuju' angos. Toronna bhuju' rabbina, padâ toronna bhuju' rabbina. Misri, Misri. Nasab. Artèna, abana sè binè' hajji, abana sè lakè' padâ hajji. Abana sè binè' ghâdhuwân santrè langghârân, abana sè lakè' padâ santrè langghârân. Padâ. Wa adadil aba'i, bân bitongnga bapa'. Bitongnga bapa' ilal muntasabi. Bâdâ ilana, ta' ènggi? Ilal muntasabi ilaihi. Ilal muntasabi dâ' sè ènisbataghi. Sè ènisbataghi ilaihi dâ' al. Ènisbataghi ilaihi dâ' al. Maksodda sanèka pola. Mon ghulâ èbitong, Pa', ka bhuju' cendhâna kantana emba nomer bârâmpa bhuju' cendhâna nèka? Ghi, ghulâ, anu, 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 dâpa' ka bhuju' cendhâna nomer ennem. Lah, mon dâri sampèyan, sampèyan mètong kantana nomer bellu'. Berarti kan tèngghiyân ghulâ. Begitu. Bitongnga bapa'. Padâ toronna bhuju' cendhâna, kantana. Padâ toronna bhuju' cendhâna. Sè lakè' toronan ennem, sè binè' toronan kabellu'. Kabellu'. Berarti tèngghiyân sè lakè' semma'an ka bhuju' cendhâna, begitu. Wa wujida istiwa'uz zaujaini, bân èpangghi ponapa padâna az-zaujaini, kaduwâna, lakè' binè' nèka maksodda. Wa abaihima, bân po-seppona, pa'-bapa'na kaduwâna. Fil iffati, è dâlem iffati. Iffati nèka ma'na Madhurâna napa, ghi? Palèng beccè' intina kan, karaksa. Fil iffati, è dâlem karaksa. Ghâlânon contona sanèka. Bapa'na sè lakè' rèng beccè', bapa'na sè binè' rèng beccè'. Embana sè lakè' ghâlânon Abu Ajam, embana sè binè' bhunten. Embana sè binè' bapa'na rèng biyasa, lo' bârâi ajâm, embana lo' bârâi ajâm. Sè lakè' bapa'na lo' bârâi ajâm, kèng embana bârâi ajâm. Bâdâ, yâ? Cèpon ghellâ', mon kèng urusan padâ ranta padâ setuju, pernikahan tetep sah. Sè lo' sah mon sè binè' lo' ellem èpaksa, otabâ mon walina lo' ellem èghibâ buru, maka bab kufu' nèka perlu diperhatikan, pernikahanna lo' sah. Dhâddhi, ca'na buru, masalah kalakowanna rèng towa bisa nyebbhâbbhâghi pernikahanna na' potona lo' sah. Sè lakè' binè' padâ santrè, padâ sakola. Bapa' padâ anu, kèng embana lambâ' laènan. Ghi' padâ èbitong. Fil iffati, è dâlem karaksana. Maksodda karaksana nèka è dâlem masalah abâ' nèka dhâddhi orèng saè. Wal hurriyati, bân mardhikana, padâ mardhika mon orèng samangkèn. Wa qurbil islami, bân semma'na Islam. Sè koca' semma'na Islam nèka orèng ghi' buru maso' Islam, bhâreng orèng sè Islam lakona, rè kan? Artèna molja'an sè Islaman lakona, tèmbhâng sè ghi' buru maso' Islam. Sè binè' la kan la Islam bulâ, mbâ' turunan bulâ kan la Islam. Sè lakè' ghi' buru maso' Islam. Wasyuhrati, bân terkenal, bil ilmi, kalabân èlmo. Anu, ka' sini, ka'. Juju'na la padâ ulama, padâ toronna ulama. Padâ toronna ulama. Embana sè lakè' ulama, embana sè binè' ulama. Kufu. Wassolahi, wassolahi bân solena. Terkenal solena. Terkenal solehna. Dhâddhi, anu, dhu. Ya, mandhâr padâ dhâddhi orèng saè. Amin. Dhâddhi, mandhâr padâ dhâddhi orèng saè, camburu polana nyebbhâbbhâghi persyaratan ka pernikahanna budiyân na' poto. Sè èberri'i maènan, èberri'i maènan dengan ambuin. Nyebbhâbbhâghi ka essana pernikahanna na' poto. Sè lakè' pottrana ustadân, sè binè' nagâghi orkes, kantana begitu. Sè binè', bânnè sè binè', ya. Sè binè' pottrana ustad, sè lakè' nagâghi orkes. Orkes. Berarti mon nagâghi orkes kan bapa'na berri' orkes. Sè binè' santrè, bapa'na ya rèng lo' andi', rèng biyasa, kèng ajâng-bhâjâng. Sè lakè' lo' mondhuk, bapa'na gaul. Sogi, ya gaul. Ya seperti itu. Maka, ca'èpon Ki Buru naghi tè-ngatè. Ya, intina ghâmpang ghellâ'. Mungkin padâ setuju lakè' binè' essa. Wa bil wilayati al-adilati. Bân kalabân, maksodda wilayah nèka kekuasaan al-adilati sè adil. Pola maksodda pa'-bapa'na bâdâ sè toman dhâddhi bupati, maksodda begitu. Toman dhâddhi kalèbun. Kan, ya la nga' nèka la kara orèng. Mon sè kalèbun, biyasana bhisanan padâ kalèbun. Sè pa' guru bhisanan padâ pa' guru. Polisi bhisanan padâ polisi, gitu. Ya, sè kèyaè abhisanan padâ kèyaè, biyasa. Au diddiha, otabâ sabhâligghâ. Sabhâligghâ sadhâjâna nèka. Sabhâligghâ sadhâjâna. Famata kanat, maka bilâ bâdâ pasèra rèng binè', arfa'a panèka lebbi molja minhu dâri sè lakè'. Sè binè' lebbi molja dâri sè lakè'. Sè binè' lebbi bhâghus dâri sè lakè', bidarajatin, kalabân dârâjhât, fin nasab, è dâlem nasab, au kana otabâ bâdâ, fi abaiha, panèka è dâlem pa'-bapa', artèna po-seppona rèng binè'. Man pasèra orèng, ittasofa sè asèfat pasèra man bisifatin kalabân sèfat, kajaddiha, akadhi embana rèng binè' al-khamis sè nomer lèma'. Emba sè nomer lèma' nèka mon ca' Madhurâna napa ghi? Emba nomer sèttong kan embah. Marèna embah, juju'. Marè juju', ka attas. Buyut. Lagi karè duwâ'âghi è attas buyut deh. Buyut bi' kakè buyut. Ah. Artèna sanèka kan. Iyâ, sè lambâ', emba sè lambâ', emba nomer lèma' lambâ' kèyaè, kan begitu. Emba sè nomer lèma' kèyaè. Sè kèyaè sè nomer lèma' lambâ', mesti samangkèn bapa'na, embana, juju'na, bânnè kèyaè, kèng embana lambâ' sè nomer lèma'. Alèm kèyaè. Pas sè lakè' sampè' emba sè nomer lèma', adâ' sè kèyaè, lah itu lo' kufu. Sampè' bitong ka emba sè nomer lèma'. Adhu, cè' malarat sè apa iku? Bi' na'-kana' lagi, ta' abinè na'-kana' arè na'-kana' lagi. Masalan ompamana, dhâddhi abâli ca'èpon ghellâ' sè èsebbhuttaghi è awwal, sabâgiyân kanca kan pas adhâbu, "Mon ka rèng Madhurâ sè pentèng angka tu kabân qabiltu ghenna' essa." Padahal tè-ngatè. Mon lo' essa, ghâlânon tokang makabin sè candhâk dâ'. Lah, ta' mau lo' essa. Padahal tokang makabin la lo' urus-urusan kan, èyonjhâng makabin, maka makabin. Mon pas urusan lo' essa, coma ghellâ' tokang makabin hula onèng urusan, jhâ' kèng karo èsosol èkonè'è tokang makabin. Kèng mon pas Ka Ahmad pas lo' poron makabin, rèpot na'-kana' rè akabin ka sapa na'-kana'. Faturrahman adâ'. Dhâddhi, ya, intinya mon ca'na ghellâ', kor kèng padâ ranta essa. Sè bânnya' kan rèng binè' lo' setuju, tapè èpaksa. Lah, itu mon sè lo' kufu seperti ini, lo' essa. Masalan, ompamana. Walam yattasif, bân ta' asèfat, bidzalika, kalabân ka'dissa sifatin, sifatin, ta' asèfat bidzalika kalabân ka'dissa sifatin, jadduhu, pasèra embana, embana rèng lakè', al-madzkur sè èsebbhut. Ca'èpon buru embana sè binè' kèyaè. Sè lakè' sampè' ka embana sobung sè kèyaè. Lo' kufu. Nah. Èngghi lalo èyangghuy bi' orèng nèka la sobung bahasan. Ca'èpon ghellâ' sè pentèng angka tu ka bân Qobil tuna lancar paè koca' essa. Mangkana ghulâ sabbhân dhâddhi penerimaan mantan, sè èlangghâr bânnè kèng lo' anu, kèng padâ tè-ngatè. Rèng la tanèyan ngoca' essa kadâ'. Sa, iku, kor lo' Qobil tu sè tanèyan, sa, iku, lo' mèkkèrè sarat-sarat sè laèn. Kor lo' Qobil tu, essa. Wa inittasofa, sanajjân asèfat, biha kalabân sifatin, jadduhu pasèra embana sè lakè', embana rèng lakè', as-sadisu sè nomer ennem. Ca'èpon ghellâ' sè kèyaè mon dhi sè binè' emba nomer lèma'. Sè lakè' emba nomer lèma' rèng biyasa, sè kèyaè nomer, lo' kufu itu. Polana anu rè kan, bânnè lo' loros, sè atasèn. Mon ca' sakèng embana sè lakè' itu sè kèyaè sè nomer empa' kan sasemma'an, nah itu bisa. Kaulâ toman onèng lambâ' ta' onèng kaulâ lo' ngecek polè ghi' buru enga'. Bintul alim kufu'uha bil alim. Pottrana kèyaè jâ kufu'un kalabân rèng alèm, sanajjân bânnè turunna rèng alèm. Bintul alim kufu'uha bil alim. Ennèng otabâ nyaè pottrana kèyaè itu kufu'un kalabân orèng alèm. Sanajjân bânnè pottrana kèyaè. Dhâddhi kan bânnya' è dhuk-mondhuk kèyaè mondhut manto dâri santrèna sè palèng alèm. Bintul alim kufu'uha bil alim. Masalah ghântheng. Masalah ghântheng lo' maso' ghi'an, lo' kènè budi lagi. Ya, ada ya, Man Bato. Dhâddhi, petenangis, petenangis. Mungkin rèng binè' lo' ghellem, arapa mè' lo' ghellem? Jhârengan celleng kok, anu, lo' termasuk syarat ya, paghun essa deh. Kita kok bâdâ lagi. Lam yukafi'ha, lam yukafi'ha, maka ta' kufu' pasèra lakè' dâ' rèng binè'. Ta' kufu' pasèra lakè' dâ' rèng binè'. Li'anna khisalal kafa'ati, karna saongghuna tèngkana kafa'ah, la yuqabalu, panèka ta' èbhândhingin. La yuqabalu, panèka ta' èbhândhingin, ba'duha, ponapa sabâgiyân khisal, bi ba'din, kalabân sabâgiyân sè laèn. Tèngkana kafa'ah ta' èbhândhingin ponapa sabâgiyân khisal, bi ba'din, kalabân sabâgiyân sè laèn. Wa hadza, bân dhinèng panèka ghellâ' itu, sè dâri adâ' kan al-awwal. Al-awwalu nèka. Wa hadza, dhinèng al-awwal. Kan ca'èpon ghellâ' masalah kafa'ah bâdâ empa' qaul. Al-awwal buru nèka sè èmaos, sè èbahas. Wa hadza, dhinèng panèka al-awwal, ma panèka bhârâng. I'tamadahu, sè i'timad dâ' ma asy-syaikhani, pasèra syekh duwâ', syekh duwâ' nèka Imam Nawawi sareng Imam Rafi'i. Wa jara, bân ajhâlân, artèna ngalakonè, alaihi, atas ma al-mutaakhirun, pasèra ulama akhir. Kabni Hajar, akadhi Imam Ibnu Hajar, wa Mimra bân Imam Muhammad Romli. Jelas ya, anu, Ki, contona kekufuan ngagi buru jelas, Ki. Ada pertanyaan dengan? Kak Anju apa andi' pertanyaan? Arè ghi' lo' maso' ka lakor ya, Kak Ju. Mon ana'na tokang son bâ' kufu' bhâreng ana'na Pak Guru. Ghi' lo' maso'. Menang Kak Anju andi' masjid, Pak Sahid lo' di masjid. Atsani, dhinèng sè nomer duwâ'. Yushtaratul istiwa'u fin nasab. Qaul sè nomer duwâ' nèka yushtaratu, èsarataghi al-istiwa'u ponapa padâ fin nasab, è dâlem nasab. Dhâddhi, anu, asokkor mon termasuk keturunan orèng saè. Nèka nasab. Termasuk lagi asokkor, termasuk keturunan rèng saè. Tapè bâdâ è hadis kissa, nasab nèka jhâ' andellaghi untuk abâ' salamet è sowarghâ. Oh, padâ toronna bhuju' anu kan tana. Jhâ' andellaghi bâdâ è hadis nèka. Kata-kata bibit bobot itu bener nih. Lah, èngghi. Debat, debut, debit, bhâreng debet nèka la kodhu padâ. Èngghi, bibit bân bobot. Lakar la toronna, lakar la toronna dâri saè bân abâ' dhibi' saè. La kala toronna saè bân abâng dhibi' saè. La mungkin ca'èpon buru toronna saè, tapè abâng dhibi' lo' saè. Keturunan dari saè, tapè abâng lo' saè. Nèka bâdâ hadis sè, "Man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi hasabuhu." Mon lakar kèng amalla sangona patèna lo' bânnya', lo' kèra, pas dhuli ka sowarghâ marghâna sè toronna orèng sè saè. Tapè ya bâdâ manfaat, bâdâ manfaat jhughân keturunan dari orèng soleh. Dhâddhi jhâ' loppaèn pabânnya' aduwân, mènta na' poto. Mè' pola sakèng bânnè pottrana budiyân kompoyya mè' pola kreppek-kreppek sampè' sè ka bâbâ. Sè ollè barokana duwâna sampèyan samangkèn, bisa jadi bânnè pottrana, bânnè kompoyya, tapè ka bâbâna. Akadhi dhâbuna Nabi Muhammad kan, "Engko' rèya duwâna tang emba lambâ' Nabi Ibrahim." Coba Nabi Ibrahim sè aduwâ. Nabi Ibrahim sè aduwâ, "Rabbana wab'ats fihim rasulam min anfusihim." Ya Allah, utusaghi è Mekkah utusan. Nèka duwâ Nabi Ibrahim lambâ', pato-mettona Nabi, bâr-ombârrâ Nabi Muhammad. Dan nèka Nabi Muhammad ghi' adhâbu, "Engko' rèya duwâna Nabi Ibrahim sè lambâ'." Dhâddhi, aduwâ samangkèn, kaulâ bân panjhennengngan aduwâ'aghi na' poto, lo' nento katarèmana ka pottra bân ka kompoy. Bisa jadi ka na' poto sè è bâbâ budiyân. Jhâu. Mon dâri duwâna Nabi Ibrahim nèka kan ghi' jhâu. Nabi Ibrahim ka Nabi Ismail, pas ghi' ka Nabi Muhammad nèka jhâu. Sè èsebbhuttaghi è Baqarah, "Rabbana wab'ats fihim rasulam," napa minhum apa min anfusihim? Min anfusihim. "Rabbana wab'ats fihim rasulam min anfusihim." Utusaghi è Mekkah utusan. Dan nèka jhâu ka Nabi Muhammad. Sè Nabi Muhammad paghi' adhâbu, "Engko' rèya duwâna tang emba lambâ' Nabi Ibrahim." Dhâddhi, aduwâ, aduwâ'aghi na' poto. Mon bâdâ kèyaè aduwâ'aghi sè amin dhuli panyarèng. Sè ngoca' "Wa dzurriyyatina" dhuli panyarèng. Pagghun amin ta' dik marè, Pak, iku. Sè "Wa dzurriyyatina" na' poto, na' poto bâdâ sè mèlo budiyân. Sè teppa' "Wa dzurriyyatina" ghi. Èpatoron tanangnga, Pak. Mon kèyaè aduwâ bit-abit èpatoron tanangnga. Cè' abit, ya. Padahal kèya manfaatè pangghi budiyân na' poto, Nabi. Lah, abâng dhibi' aduwâna jhâ' rèpot bhurung senar, bhurung tampar lajangan sè ghulung itu. Rèpot bhurung sè ghuwâ lajangan. Ya, karo pat-sempat mon bâdâ tahlilan, bâdâ kompolan, èduwâ'aghi orèng dzurriyyatina dhuli. Amin. Amin. Dhâddhi, coma ghi' buru, yusytaratul istiwa'u fin nasab. Èsarattaghi kodhu seimbang lakè' binèng è dâlem nasab. Ghellâ' nèka pas sè lakè' katoronna malèng kantana rèya. Pas lo' osa, Pak, coma ghi' buru. Mon sè binè' lo' lem kèng ollèna paksa. Wal iffati bân karaksa. Karaksa coma ghellâ', lo' bâri' ngalakonè jhubâ'. Nyamana iffah. Lo' bâri' ngalakonè jhubâ'. Ambuwâghi bhâi kana' sè lebur dârâ, sè lebur apa polè, ajâm. Dâi. Adâ', adâ'. Enjâ', pon ajâm kan bânnè ajâm aduwân, anu, bâlâs samangkènan. Ajâm apa? Krono, ya? Ajâm krono. Ajâm kèko. Ya, iffah jiyâ. Karaksana abâ' dâri alako jhubâ'. Mungkin bu ajâm bubudu'an. Oh, mon sajân kènè kadhâghâng, sajân kènè kadhâghâng jân salpa, Ka'. Sajân bânnè apa maulodhân lagi, jân? Apa? Sè mon nèko bal, ya nèko bal, jhâ' ghi' tarowen itu, iya. Dhâddhi nyamana iffah nèka, iffah. Abâ' karaksa dâri kalakowan jhubâ'. Palèng nèko bal, jadi nèko bal. Lebur apa nyamana Liverpool, Manchester apa nyamana ya Ronaldo. Iya itu lebur-lebur saja, jhâ' ghi' tarowen. Nyebbhâbbhâghi na' potona budiyân rè. Na' potona. Na' potona. Wal iffati, wal hurriyati bân mamerdhikana. Arèya ka'ju, wal hirfati bân lako. Wal hirfati bân lako. Ana'na petani padâ petani. La kufu. Wal hirfati bân lako. Ma'a wujudil isytihari, sartana bâdâna katerkenalan bil ilmi kalabân èlmo, was sholahi bân kasolèyan. Nèka wal imarati, hamzana è bâbâ nèka. Ghânu panjhennengngan hamzana kan è attas. Wal imarati. Katerkenalan kalabân èlmo, was sholahi bân kasolèyan, wal imarati bân kepemimpinan. Embana toman bâdâ sè dhâddhi kalèbun, kan. Embana toman bâdâ sè dhâddhi bupati. Embana toman bâdâ sè dhâddhi rajâ, sanèka. Wa la yusytaratu, bân ta' èsarattaghi, al-istiwa'u, ponapa padâ. Balin nazilu, bâli' dhinèng sè lebbi mabâ, bidarajatin, kalabân saderajat, fa aktsara, maka lebbi bânnya'. Kuf'un, panèka kuf'un kufu. Liman, dâ' orèng, fauqahu, sè è attassa an-nazilu bi darajatin fa aktsar kuf'un liman fauqahu. Liman dâ' orèng, rèng binè' nèka, fauqahu sè attassa nazil. Nèka kaulâ lo' èdhep nèka. È adâ' yusytaratul istiwa'u. Atsani yusytaratul istiwa'u. Tapè terros wala yusytaratul istiwa'u. Anèng yusytaratu, anèng wala yusytaratu. Dâ' napa, Gus Murtado? Enten nongguwân ya. Atsani yusytaratul istiwa. Èsarattaghi kodhu padâ. Paèterrossaghi. Wala yusytaratul istiwa. Bân ta' èsarattaghi ponapa padâ. Wa hadza, bân dhinèng panèka, ma panèka bhârâng, i'tamadahu, sè i'timad dâ' ma pasèra Bagus Syekh fil Qalaid, è dâlem kètab Al-Qalaid, wa dâ' Sainu wal Amudiyyu. Wa kalamu Ibni Qadhi, bân dhinèng dhâbuna Ibni Qadhi, yamilu, panèka ondhung ponapa kalam, ila annahu, dâ' saongghuna hadza, murajjahu syaikhaini, panèka sè èongghullaghi syekh duwâ'. Sè èongghullaghi syekh duwâ'. Intina bab kufu' nèka ca'èpon ghellâ' parlona mon teppa'na bâdâ sè lo' setuju. Oh, mon satarètanan, Pak, mereka rèng binè' sobung embana, sobung bapa', sobung bapa', sobung emba, maka walina adalah sobung tarètan katello. Nèka kodhu setuju sadhâjâ. Rèng binè' tarètan lakè' tello'. Nèka sè tello' padâ kodhu setuju. Mon saompama sè tello' nèka bâdâ sè lo' setuju sèttong, lo' sah. Mon lo' kufu' nèka, mon lo' kufu'. Rèng binè' sè la sobung bapa'na, sobung embana, maka walina tarètan. Ternyata tarètanna kalèma kantana. Andi' tarètan lakè' kalèma. Bâdâ sè lo' setuju, tong. Bâdâ lo' setuju, tong. Lo' sah. Mon kècang ghellâ' lo' kufu' itu. Dhâddhi, intina panjhennengngan perhatikan bab kufu' nèka, mon salah sèttongnga antarana mantan binè' bân wali bâdâ lo' setuju. Mungkin mantan binè' setuju, wali setuju, la ranta urusan kufu' nèka lo' èsarattaghi. Ats-tsalitsu, dhinèng sè nomer tello'. Sè nomer tello' nèka ghâmpang. I'tibaru dzalika, panèka arèken ka'dissa ghellâ' sè kodhu padâ Islam, sè kodhu padâ soleh, sè kodhu padâ beccè', faqat malolo. La abaihima, bhunten pa'-bapa'na kaduwâna. La toro' rè bhâi ghellâ' sè aobu. Sabu dârâ ghellâ'. Toro' rè bhâi, nyaman. Sè èrèken kufu' itu sè penting kaduwâna. Lakè' binè'na. Artèna, ca'èpon ghellâ' sè binè' santrè, ya sè lakè' santrè. Lo' mandang rèng seppona kadhi napa? Menurut pendapat sè nomer tello'. La abaihima, bhunten pa'-bapa'na zaujaini. Lo' mandang ana'na sèra, ana'na sèra. Sè penting kaduwâ, ternyata sè lakè' mondhuk, sè binè' mondhuk. Maka itu kufu'. La lo' mandang jhâ' rèng seppona ca'èpon ghellâ' bâdâ sè toronna kèyaè, bâdâ sè toronna kalèbun, rèng seppona bâdâ sè mellèng, bâdâ sè lo' mellèng, itu la lo' èrèken. Sè penting kaduwâna, sè lakè' bân sè binè' malolo. Nèka pendapat sè nomer tello', nèka sè palèng ghâmpang. Wa huwa, dhinèng ka'dissa tsalits, ma panèka bhârâng, rajjahahu, sè ngongghullaghi dâ' ma Al-Adzri'i, Al-Adzri'i pasèra Al-Adzri'i. Mon lo' kalèro bâcana, wallahu a'lam. Wa naqalahu, bân anukil pasèra Adzri'i dâ' ma anil aktsar, dâri ulama sè lebbi bânnya'. Wa rajjahahu, bân ngongghullaghi dâ' ma Ibnu Rif'ah pasèra Ibnu Rif'ah. Wa qala Al-Amudi, bân adhâbu pasèra Al-Amudi, huwal mukhtaru. Dhinèng emma otabâ salis nèka, al-mukhtaru panèka sè èpèlè. Sè cocok sè èpèlè. Sè ghâmpang. Ca'èpon ghellâ', ca'èpon Ka' Ahmad, bâdâ rèng ngurus. Urusan ca'na ghellâ'. Bângatowana, bângatowana, la bâdâ rèng ngurus nèka. Nah, dhâddhi cocok la kar ka pendapat sè nomer Tello' ini. Sè pentèng kaduwâna sè lakè' camburu, abhâjâng padâ abhâjâng, asakola padâ sakola, mondhuk padâ mondhuk, ngajhi padâ tao ngajhi. Lalo sampè' abahas ka orèng seppo, turunna sèra, turunna sèra. Huwa dhinèng ats-tsalits otabâ ma al-mukhtaru panèka sè èpèlè, alladzi sè dalla nuduwaghi alaihi atas alladzi al-amalu panapa? Amal, kalakowan, min qadimiz zaman, molaè dâri konana zaman. La atoro' sè kona bhâi. Sanèka rè kan mon dhâbuna rèng samangkènan. Artèna molaè dâri konana zaman bhâlâ lambâ' menurut Al-Amudi, lakar la nèka sè èangghuy. Sè èrèken antarana lakè' binè' sè kaduwâ, lo' nangghing tong-ètongan masalah keturunan sè attas. Sè pentèng la padâ cinta, gitu. Naghi bhâbhuru. Sè nomer sèttong malarat, sè nomer duwâ' malarat, la sè nomer tello' ghâmpang. Intina cèpon ghellâ' masalah kafa'ah nèka mon kèng padâ ranta, essa. Sè lo' essa mon nalèkana bâdâ sè lo' setuju antara mantan binè' otabâ wali. Mon walina tarètan, maka sadhâjâ kodhu padâ sah. Lambâ' ghulâ lakar la pas taprek-prek, èpakon makabin. Pakon makabin rèng binè' sobung bapa', sobung emba, walina tarètan. La tarètan nèka bâdâ è Madhurâ sèttong, bâdâ è Jakarta sèttong. Dhâddhi walina tarètan nèka duwâ'. Dhâddhi walina duwâ'. Berarti nèka sè bâdâ è Madhurâ tanya'aghi, "Setuju ka bhâkalla alè'è?" "Setuju, Man." Kakang marè telpon. "Bhunten, Man." Telpon bi' ghulâ kakang sè bâdâ è Jakarta. "Ya, alè'è abhâkalan rèya apolonga satèya. Kakè setuju ka bhâkal alè'?" "Iyâ, Man, kaulâ pasra kakè." Dhâddhi, anu, mang-mang coma ghi buru. Mon ta' takèr, ètarè sadhâjâ tarètan. Pola tarètan empa' kodhu sadhâjâ hubungi, setuju napa enten. Cèpon ghellâ' nè. Dhâddhi, mon tarètan apa empa' bâdâ sè lo' setuju sèttong, maka lo' essa ketika lo' kufu. Ar-rabi'u muqabilul asahi. Sè nomer empa' nèka lo' nèng ngangghuy. Dhaif rè kan. Ar-rabi'u dhinèng sè nomer empa' muqabilul asahi, panèka sabhâligghâ asah. Sabhâligghâ asah nèka dhaif. Ghi' èangghuy kèya, ghi' lo' cè' rosaghâ rè kan. Annahu saongghuna kalakowan, yu'tabaru panèka èken-rèken, èrèken fihima è dâlem kaduwâna. Emma ponapa bhârâng marra sè ampon talèbât ponapa ma fil awwali è dâlem sè partama, sè partama ghellâ' ro. Al-qaulul awwal. Lakin tapè yuqabalu èbhândhingin ba'dul khisali ponapa sabâgiyân tèngka bi ba'din kalabân sabâgiyân sè laèn. Fa idza fuqidat, maka nalèkana seppè, artèna tadâ', khoslatun ponapa sèttong sèngka, sèttong tèngka fi ahadihima è dâlem sala sèttongnga kaduwâna, wa wujidat bân èpangghi ukhra ponapa tèngka sè laèn. Qabalatha, maka abhândhingin ponapa ukhra dâ' khoslatun. Abhândhingin ponapa ukhra dâ' khoslatun. Wa hina idzin, bân nalèkana kafa'ah, abâli ka adâ' ghellâ' judul kafa'ah. Bânnè ghi, bânnè, bânnè. Kalèro. Wa hina idzin bân nalèkana ar-rabi' saos. Wa hina idzin bân nalèkana ar-rabi'. Idza zawwajaha, nalèkana makabin dâ' rèng binè', ahadul auliya'i, pasèra sala sèttongnga wali. Al-mustawina, sè padâ dârâjhâddhâ. Nèka catet tarètan nèka maksodda. Cèpon ghellâ' wali sè padâ dârâjhâddhâ. Nèka artèna tarètan bân tarètanna bânnya'. Otabâ paman bân pamanna bânnya'. Rèng binè' walina bapa', emba. Mon padâ tadâ', maka ngallè ka tarètan. Ternyata tarètanna kalèma, maka nèka nyamana auliya al-mustawin, wali sè sadârâjhât, satarètan. Itu sè makabin sè kemma saos essa, sè seppowan, sè ngodâ'ân padâ essa, sè pentèng sè laèn padâ setuju. Mon bâdâ sè lo' setuju, cèpon ghi buru, mungkin karna lo' kufu, maka lo' essa. Kodhu rembhâghi sadhâjâ, kodhu papadâ setuju. Nyamana auliya al-mustawin, wali sè padâ saderajat. Fa in kana, maka lamun bâdâ ponapa, apa, nikahu, ponapa perkawinan, nikah. Lamun bâdâ ponapa nikah biridhal baqiyati, panèka kalabân ridhona sadhâjâna, otabâ sakarèna auliya, soha, maka sah ponapa akad mutlakon kalabân mutlak. Au bi ghairi ridhahum, otabâ kalabân tadâ' ridhona baqiyah. Artèna ca'èpon ghi' bhuru sè setuju kaduwâ, sè lo' setuju katello. Bâdâ setuju, bâdâ sè bhunten. Fa in wujidat, maka lamun èpangghi, al kafa'atu, ponapa kafa'ah, kufu', ala ahadil aqwali salasatil uwali. Nèka bâcana uwali, bânnè awwali. Uwali. Èpangghi ponapa kufu' ala ahadil aqwali salasatil uwali, atas sala sèttongnga qaul tello' sè partama. Soha maka sah. Soha maka sah ponapa? Nikah, aidon jhughân. Kama lawintafat, akadhi masalah lamun tadâ' ponapa kafa'ah. Wal aqidu, halè dhinèng sè ngakad, adlun, panèka orèng adil, dunahum, bhunten, al-baqiyatu, al-baqiyah sè è attas bhuru. Dunahum, bhunten, al-baqiyah. Wa in intafat, bân lamun tadâ' ponapa al-kafa'ah. Wal kullu, halè dhinèng sadhâjâna, sadhâjâna auliya al-mustawin, fasaqatun, panèka rèng fasèk. Au otabâ fihim, panèka è dâlem auliya al-mustawin, adlun, dhinèng rèng adil. Lam yardha, sè ta' setuju pasèra adlun, batalan nikahu, maka batal ponapa? Nikah, alal ashah, menurut sè lebbi sahih. Amma anapon, lawintafat, lamun tadâ' ponapa kafa'ah, ala jami'il aqwali, menurut sadhâjâna qaul, fayabtulu, maka batal ponapa nikah, qat'an, kalabân pastè. Nèka sè parlo ètoraè. Amma ghân qat'an. Amma lawintafat, anapon lamun tadâ' ponapa kafa'ah, ponapa kufu' ghellâ' itu, ala jami'il aqwali, atas sadhâjâna qaul, fayabtulu qat'an, maka batal ponapa? Akad qat'an kalabân pastè. Sè nèka nè sè penting bun bâbâ buru nè. Ca'èpon ghi' buru bâdâ rèng binè', rèng seppo sareng embana la sobung, maka walina tarètan. Tarètanna kalèma. Tarètanna kalèma. Mon sè kalèma padâ setuju sadhâjâ, lakè' binè' makè lo' kufu', essa. Mon sala sèttongnga tarètan sè kalèma bâdâ sè lo' setuju, lakè' binè' lo' kufu', marghâna ca'èpon ghellâ' sè binè' mondhuk, sè lakè' embongan, lo' pasa, maka pernikahanna yabtulu qat'an, batal kalabân pastè. Dhâddhi, na'-kana' ul magaul rowa, apolonga tong arè nèko, anèng lèn pasana lo' asa-pasa. Para amantana tong arèna, Pak. Sèng lèn pasana? Lo' asa-pasa. Lo' asa-pasa. Lo' awit-rawit. Ah, iya itu. Mungkin campur walina bapa'na setuju, pas terus sè binè' setuju, ada masalah. Kèng tako' teppa' ka rèng binè', ca'na ghellâ' sè la bânnè bapa' bân emba', kèng wali tarètan, pas sala sèttongnga tarètan bâdâ sè lo' setuju, maka lo' sah. Mon ca'èpon tokang makabin, ca'èpon ghellâ', hula bâdâ rèng onèng nèka, artèna adâ' rèng ngurus. Dhâddhi fayabtulu qat'an. Dhâddhi parèngaghi onèng dâ' ca-kanca, kaulâ la bânnè kèng anu ghi, bânnè kèng tobuk. Artèna kaulâ la takèr todus sè selalu ngajhâk na'-kana' ngodâ torè ajhâk akompol ka masjid. Mon enga' kaulâ bân sampèyan rèya, ca'èpon ghi' buru mè' ollè èlmona nèka untuk budiyân sèng amanto, enga' mojhelli ghi' ngodâ budiyân sèng amanto, tako' kalèro cara, tako' kalèro lo' essa. Otabâ jhâ' ngalamin dhibi' masalah bhâreng binèna, misalkan antarana bab tellak, bab ruju', ghi' lo' dâpa' sampè' ka budi nèka. Polana èkèrèna sampè' lèn rebbhâ. Oh, iyâ, mè' pola ca'na buru na'-kana' ngodâ sè ghi' lo' abinè. Pas teppa' ka ngalamin dhibi', nasibbhâ abâ'na dhibi' lo' kufu' bhâreng bhâkalla. Ah, tako' pas ca'na buru nyongghu lèthong-pèthetthongan bhâi essa, ternyata sesuai kitab abâ'na lo' essa. Dhâddhi kan artèna nèka mon èokor ka wali murid, wali murid nèka sanapa kènto, ghâjâ' bânnya' kan sanèka rèngan. Dhâddhi bânnya'an sè lo' kasokan Kompol. Padahal kaulâ la serrèng, è pangajiân èngghi, è kompolan èngghi, apangghi lowar èngghi. Artèna bânnè kènto bu kèng kaulâ dhibi' sè anu takèr todus dhibi'. Bânnè kèng cè' iyâ, na' kèng malè, cèpon ghi' bhuru onèng. Tako' bâdâ sè èalamin pas dhâddhi lo' essana dhibi'. Mon ka kaulâ la lo' dhusa polana la marè ngajhâk. La marè ngajhâk. Dhâddhi bânnya' sè lo' ngèrèng, dâ'-ngodâ'ân. Koca'na alumni dâ'-ngodâ'ân, artèna alumni dâ'-ngodâ'ân sè ambu ghi' nyar-anyar sakola'an, sè ghi' lo' abinè. Sè ghi' lo' abinè. Sè ghi' lo' abinè. Mulai dâri bab akad, bab essana, sampè' budiyân bab tellak, bab ruju', bab iddah, sampè' ka budi. Sè ghi' lo' èpelajari. Mon tokang makabin kan karo èonjhâng untuk makabin. Lah, mon masalah nga' nèka pas terjadi lo' essa, buru kan rèng seppona marghâna lo' onèng, ghi mantan jhughân lo' onèng. Mangkana fayabtulu qat'an. Pabâtal kalabân jelas. Iki ma toman bâdâ orèng ana-karèna ca'na buru mon koca'na kakang sè anu jâ lo' setuju. Ala la adâ' rèng karèna, apa ko' angka duka bân qabiltu la marè ter-ater, mon menurut orèng Madhurâ. La andi' binè. Ah, sèttong sè nangghung, sèttong sè lowaran lo' setuju. Setuju. Itu. Oh, penting. Tangghung ko' kan sanèka biyasana. Oke. Nèka kan pas ngangghuy hokom-hokom ca'na buru sè lo' adhâsar. Pan sè Apa ca'na ko' Saruni rowa misal. Aduh. Apa ca'na ko' iku wae kadhibi'in. Dhâddhi, cèpon ghi' buru pala tarètan nèka kalèma, mungkin bâdâ unsur lo' kufu', lakè' binè' lo' sesuai secara agama. Sè palèng penting secara agama, nah, cèpon ghellâ' sampè' mazhab Imam Malik dhibi' nyarattaghi urusan kufu' karo masalah agama. Lakè' binè' sesuai napa enten masalah agama, tawa bhâjâng napa enten. Sè binè' lulus aliyah, sè lakè' lambâ' ambu las lèma'. Las lèma'. Begitu. Pakèn ca'na buru panè pènta, ca'na kakang sè anuan, tangghung ko' mungkin sè laèn. Sè laèn sè nyatana tarètanna bâdâ sè lo' setuju. Lah, sè nomer tello' nèka, sè nomer tello' kan nyarattaghi kufu' lo' èrèken ka sè seppo, tapè èrèken ka sè lah, sè kaduwâ nèka ca'na ghellâ' mon la sè lakè' lo' tao ngajhi, sè binè' tao ngajhi. Kan la sè kaduwâ sè lo' kufu' dhibi'. Bânnè mandang rèng seppona. Ka sè nomer tello' jhughân lo' essa. Sè lakè' embongan, sè binè' pondhughân. Ka sè nomer tello' pun itu lo' essa. Dhâddhi kakang ghellâ', cèpon ghellâ' satarètanan bâdâ sè lo' essa marghâna jhân tang alè' pamondhuk, paè palakèna orèng ajuwâ, kè ko. Encang sèttonga tangghung ko' mungkin jhâ' anu, paè ko. Lo' essa. Bâdâ. Padahal kaulâ kan nyontowaghi. Kaulâ kan nyontowaghi. Artèna ana' karèna nga' nèka nèka ya mesti bâdâ. Mon kèyaè pidato kan, bâdâ ghi' bânnya' langsung èko. Sè lo' setuju. Padahal cèpon ghi' buru lo' setuju. Bisa jadi sè lo' setuju ca'na buru kan marghâna jhâringan sè binè' tao ngajhi bân marè pamondhuk bit-abit pakèn palakèna orèng sè Iyâ. Dhâddhi, ka sè nomer tello' itu kufu'nya èrèken dâri sè lakè' dhibi' tok, lo' mandang ka rèng po-seppona. Dhâddhi, mon la sè lakè' dhibi' ca'na ghellâ' sè lo' tao ngajhi, sè lo' tao abhâjâng, kaulâ karèken dâri sè seppo, sè abhâng dhibi'. Menurut kaul nomer tello' pun juga lo' kufu'. Dhâddhi, na, fayabtulu qat'an, lo' essa. Adâ' sè cocok ka kaul sè empa' ghellâ' adâ' sè cocok. Kan bânnya' na'-kana' santrè sè la binè', bânnya'an binè'an itu, Pak. Artinya, kaulâ serrèng mangghi orèng akabin itu pendidikan tèngghiyân sè binè'. Coma binè' mon sakola ghi' bânnya' sampè' aliyah ghi' bânnya'. Mungkin lakè' palèng kaduwâ katello. Dhâddhi bisa jadi rèng binè' lulus aliyah, sè lakè' lambâ' ternyata ambu la sempa' iku. Bâdâ ustad sè binè', sè lakè' kan lo' onèng ngajhi sè tandhâ. Kor padâ ghellem ghi' lo' masalah, coma ghellem. Kor padâ ghellem dâri sè binè', kor padâ ghellem dâri wallina, lo' masalah. Sè penting kowat kor rèng lakè' nèka. Sè penting kowat. Mon bâdâ wallina lo' setuju. Tapè sè kaduwâna padâ ghellem, dâ. Mungkin marghâ lo' kufu' kan lo' nèngghi bâkawin lari, ca'na sabbhân. Hokomma sanèka bâdâ nyamana kan adol. Adol nèka wali lo' setuju. Sè binè' èpènta orèng, wali lo' setuju, nèka bisa dhusa wali nèka, rèng seppo nèka dhusa, mon lo' setujuna kèng lè-mèlè, padahal aslina la serasi. Sè binè' santrè, sè lakè' santrè, abâ' rèng tanè, sè lakè' padâ ana'na rèng tanè. Cuman ghi' andi' ngen-angen ngara terro èpènta'a orèng sè anowan. Sè anowan. Dhâddhi, ketika èpènta orèng, pas abâ' lo' setuju, nolak, nèka nyamana adol. Lah, ketika adol, nèka dhusa abâ'. Mon adol, sabbhân-sabbhân rèng binè' nèka bisa èghibâ buru, ca'na sabbhân bisa. Ghibâ buru dâ' duwâ' marhalah, ka hakim otabâ ka muhakkam, otabâ lo' sampè' èghibâ buru, kor adolla nèka bâdâ saksèna. Rèken adol è talaga bisa akabin èghâlis ka KUA. Kor jhâ' rèng seppona sè adol nèka kodhu bâdâ saksè, jhâ' lakar rèng seppona. Lagi rèng seppona èpanggil bi' KUA. "Ana'na sampèyan èpènta orèng nèka kan la kufu, waliin." "Bhunten, kaulâ lo' setuju." Nèka èpakabin bi' hakim. Sanajjhân lo' buru duwâ' marhalah nèka bisa èpakabin. Nèka mon lo' setuju, mon lo' setujuna wali, padahal kufu. Sè binè' bhâreng sè lakè' padâ ghellem, tapè lo' kufu. Sè binè' ghellem, sè lakè' ghellem, tapè lo' kufu. Dhâddhi, rèng seppona lo' setuju. Jhâ' tang ana' èpamondhuk bit-abit, sè lakè' lo' mondhuk. Nèka dhâddhi lo' essa, nè? Lo' essa mon ghibâ buru. Èkabin ka hakim lo' essa. Lo' dhusa rèng lakè' sè, napa? Rèng seppo sè nganèka lo' dhusa. Polana lo' setujuna marghâna lo' kufu. Mungkin lo' setujuna marghâna korang andi', korang napa. Otabâ ca'èpon ghellâ' aslina rèng lakè' nèka la kufu, kèng lo' setuju polana ghi' korang. Sè binè' akabin ka muhakkam, ka hakim, mon lakar lakèn kufu. Kan lo' kufu. Nangkep lo' kufu. Tapè sè lakè' sè binè' padâ bhender. Rèng towa ta' poron, mon diparèngè terros-menerros lo' kenapa? Kan, tang rèng towa kan lo' kufu. Tapè sè lakè' sè binè' padâ bhender. Bânnè dhiyâ nomer tello' kaju. Lakè' binè' kan lo' kufu. Menurut kaul nomer tello', lakè' binè' lo' kufu. Nèka nomer tello' nèka abahas masalah kufu nèka èbitong lakè' binè' ngetto', lo' mètong ka rèng seppo. Kan sanèka. Mon masalah wali, kan pernikahan kodhu walina, bânnè masalah pendapat nomer tello' ghi' buru. Pernikahan kodhu bâdâ walina, itu masalah rukunna wali, rukunna nikah kodhu bâdâ walina. Jhâ' cinta maksudnya. Lo' bisa itu. Lakè' binè' lo' kufu, rèng towana lo' setuju. Èghibâ buru ka hakim, kodi itu lo' ollè makabin ka orèng sè lo' kufu. KUA itu lo' ollè makabin rèng binè' bhâreng rèng lakè' sè lo' kufu. Bâdâ è budi lagi. Manabi nyonto'aghi ka Siti Asia itu sapa ada? Kita bâgâdâ napa, napa? Anapa Siti Asia? Kan Siti Asia itu rajina Fir'aun. Pola syariat lambâ' nèka laèn bhâreng sè samangkèn. Ah, thank you. Syariat lambâ'. Oke. Syariat lambâ', tèmè' takong ca'èpon buru, mon lambâ' antarana ommaddhâ Nabbhi Musa, ommaddhâ Nabbhi Isa, ommaddhâ Nabbhi Musa nèka kodhu arajhi bânnya'. Zamanna Nabbhi Musa nèka syariat rèng lakè' wajib abinè bânnya'. Jhâ' rèng lakè' tadâ' èpatè'è bi' Fir'aun, rèng binè' bânnya' kelar-karan, andi' 10 èdhâng kan tana, gitu. È zamanna Nabbhi Isa, lo' ollè poligami nèka. Rèng lakè' kodhu tong binè tong, lo' ollè binè empa'. Lah, è dâlem syariat Nabbhi Muhammad sedheng. Ollè abinè kan jhâ' nya'-bânnya', bân ghâdhâ empa'. Anèka kan lebbhârna tello' syariat nèka. Syariat Nabbhi Musa, syariat Nabbhi Isa, syariat Nabbhi Muhammad. Mon lo' kalèro sanèka, wallahu a'lam. Anu, laèn. Wa in dhannathu, lagi è budi jâ' kaju, mon ca'èpon ghi' buru, sè binè' la padâ cinta bhâreng sè lakè' lo' kufu, bapa'na lo' setuju. Ca'na sabbhân èsoro ghibâ lari, bi' ghulâ terrangaghi kawin lari lambâ', kodhu saradhâ sè lakè' kufu, mon lo' kufu ghibâ lari lo' essa. Sanèka lambâ', lagi è budi bâdâ polè. Mon ka kodi lo' essa. Wa in dhannathu, sanajjhân nyana pasèra rèng binè' dâ' rèng lakè'. Hiya, èngghi kadhi sè rèng binè'. Wal aqidu bân sè ngakad, nyana kuf'an dâ' kufu. Titik. Wa mahallu qaulihim. annahu la khiyara fima idza dhannathu hiya wa waliyuha kuf'an, fabana adamuhu idza ittahadal waliyyu aw ta'addada wa adzinal kullu. Wa mahallu qaulihim, dhinèng kennengnga dhâbuna ulama, innahu, sangghuna kalakowan, la khiyara, panèka tadâ' khiyar, fima, è dhâlem masalah, idza dhannathu, nalèkana nyana apa sè rèng binè' dâ' rèng lakè', hiya, èngghi kadhi sè rèng binè', wa waliyuha, bân walina rèng binè', kuf'an, dâ' orèng kufu'. Dâ' orèng kufu'. Fabana, maka partèla. Adamuhu, ponapa tadâ'eng. Adamuhu, ponapa tadâ'eng kufu'. Bâdâ orèng jhâbâ dâteng bi' ghântheng kan jas-jas, ngèrèng kancana toron dâri Jakarta, patèro ka Prabon è Telaga. Ta' la nyagowan rèng soghi. Soghi. Tertipu, sè binè' ghellem, rèng seppona padâ ghellem, èpakabin ongghu. Ternyata sala orèng anu, bâgi orèng anu. Intina fabana adamuhu, ternyata lo' kufu. Ya rèng sè èpakabin teppa'na setuju. Ya kan tertipu. Ya mon kabin la paghun essa. Sè binè' ngèra sè lakè' itu, wah, sè kowat essè, abâ'ân surban otabâ koca'an potè, cè' patodhâ begitu. Iya, tertipu mobilan. Mobil rental. Ah, mobil rental. Ajâ kan masalah kasogiyan, jâ. Masalah kasogiyan ghi' lo' èbahas apa termasuk kufu apa enjâ'. Kan sè èbahas masalah kasolèyan ghellâ'. Kasolèyan. Orèng sè kowat Habib kan, Pak. Orèng sè kowat Habib, koca'na bi' ancop, wah, anu, dâ' rowa. Pas la èkamanto ongghu bi' rèng tanè. Sè binè' ghellem, walina Walina ghellem. Mangkana pan ètemmo bâgiân koca' bandara anu kan, anu begitu. Ya, rèng la kadhung karè sè èpakabin teppa'na ghellem padâ ghellem, ya essa. Adâ' burungan sanèka maksudnya. Walaupun tipu. Jhârâng lo' nipu ngara, Pak, nèko, Pak. Lo' nipu. Kèng la-kala pakaian begitu, kèng orèng tertipu. Tertipu. Mon kaulâ la-kala bâdâ nga' nèka, panyang ghosè rèken dâ' iyâ. Idza ittahada, nalèkana kadhibi' al-waliyyu pasèra wali. Au ta'addada, otabâ bânnya' pasèra wali. Sè koca' wali bânnya' nga' ghellâ' ghi' satarètanan. Wa adzina bân setuju otabâ ngidinin al-kullu pasèra sadhâjâna. Pasèra sadhâjâna. Mon anyabâ monyè. Mèlè sè cè' la, mèlo ato-atoran. Alhamdulillah. Langsung online, Mas Fatul. Kan 2 juta nare, Pak. Pan anarèk nyabâ dâ' long ya monyè krodhu. Karè saanu bâkto. 15 menitan. Walau tarafa'u, ghi' anu tako' kalèp èolangngaghi undangan sè ghi' malem Rebbhu dhimèn kissa. Acarana kan Kemmis dumalem. Mon sè sèyang acara Isaluni, anu, alumnian Buduran, tapè nèka sè kasokan èngghi nyatorè bebas. Acarana ra-kèra ngathok mungkin 10.30 otabâ kol 11, musyawarah sè kasokan bhâi Fathul Mu'in sampè' dhuhur. Dhuhur kan ghânto tempat dhâri kan berjemaah. Lastarè dhuhur berjemaah, biasana Kè Salam molang tafsir. Ra-kèra antarana sampè' kol 2 otabâ kol 3. Lah, mon sè undangan bâ-rebbâ malem Jumaddhâ è compo' lastarè Isya. Biasana èngghi santrè bâdâ sè pakon jhâng-onjhâng. Nah, sadhâjâ èonjhânga samangkèn, ghi sapora lo' èentarè ka compo'. Tako' bâdâ sè hadir samangkèn tapè santrè lo' dâpa' ka compo', jhâ' angghep lo' èonjhâng. Èangghep èonjhâng dâri kènto samangkèn nèka la angghep cokop. Sè pentèng lo' aghâdhuwân nodor è arep sanèka ghi. Biasana santrè kan èpakon onjhâng. Sè lem Jum'at, sè lem Jum'at. Sè Kemmis sèyang, sè kasokan sè lo' aghâdhuwân karèpodhân. Èka maghi buru. Kompolan kan lastarè èsiarraghi, èsabâ' èpaawwalan ghi. Èso'on è compo' rè kan lastarè sang lem Jum'at. Nah? Prei. Ghojong-ghonjhurun tokor lesu. Engko'. Èngghi. Prei, prei padâ. Ah, saè, saè. Èngghi. Walau tarafa'u ilal hakimi, bân lamon alapor pasèra sadhâjâna, ilal hakim, dâ' hakim. Fa in kana, maka lamon bâdâ ponapa lapor, tarafa'u nèka, qoblal aqdi, panèka sabellunna akad. Sabellunna akad, lam yasihha, maka ta' essa, al-hukmu, ponapa ngokomin, biman'it tazwij, kalabân nyegghâ makabin, nyegghâ makabin. Idza lam yadkhul, karena ta' maso', waktuhu, ghi' ta' maso' maksudnya, waktuhu, ponapa waktona tazwij. Au ba'dahu, otabâ saamponna akad. Saampon akad. Fa in wujidat, maka lamon èpangghi ponapa kafa'ah. Kafa'ah ghellâ' judul lagi, ya. Alal qaulil awwal, atas dhâbu sè pertama, qaul sè pertama. Fala kalama, maka tadâ' dhâbuwân, fi sihhatin nikah, è dâlem essana nikah. Au ala tsani, otabâ atas qaul sè nomer dua. Awit tsalits, otabâ qaul sè nomer tello'. Fakadzalika, maka akadhi ka'dissa, fala kalama. Fala kalama, aidon jhughân. Li'annahuma, karna saongghuna ats-tsani awit tsalits. Wa in kana, sanajjân bâdâ kaduwâna, ats-tsani awit tsalits. Marjuhaini, panèka èonggulin. Jhâ' ma'na èongghullaghi, èonggulin. Marjuhaini, panèka èonggulin kaduwâna. Faqad rajjahahuma, èonggulin bânnè èongghullaghi. Marjuhaini èonggulin kaduwâna. Faqad rajjahahuma, maka ongghu-ongghu ngongghulaghi dâ' kaduwâna. Al-mutaakhirun, pasèra ulama mutaakhirun. Wa qarraruhuma, bân netteppaghi pasèra mutaakhirun dâ' ats-tsani awit tsalits. Wa alaihima, bân panèka atas ats-tsani awit tsalits. Panèka atas ats-tsani awit tsalits amalul qudhati, dènèng lakona qadhi fi jami'il amsor, è dâlem sadhâjâna kottha. Fala yajuzu, maka ta' onang, li qadin, kandi' qadin, ibtaluhu, ponapa abatallaghi akad. Akad. Idz karana fil qauli fil amali, idz karana fil amali, panèka è dâlem ngamallaghi, qaulil awwal, kalabân qaul sè pertama, minal usri, dâri mararat. Qaul sè pertama ghellâ' èkoca' qaul sè palèng malarat. Sè ghi' emba-emba sè nomer ennem ghellâ' èbitong kabbhi ro. Ajâ embana sè nomer lèma' lambâ' kèyaè. Ca'na èttonga sè lakè' adâ' sè dhâddhi kèyaè, la, makè embana nomer lèma'. Itu lo' kufu, itu sè palèng malarat. Dhâbuna ghânto. Idz fil amali, karana fil amali panèka è dâlem ngamallaghi bil qaulil awwal kalabân qaul sè pertama, minal usri, dâri malarat. Wad dharari, bân bahaya. Koca' bahaya apa nyebbhâbbhâghi nèkana orèng lo' essa. Pas èbitong bhâreng emba sè lambâ'. Ma ponapa bhâreng, la yakhfa, sè ta' samar ponapa ma. Falyasa'i, maka jembhârâ. Al-qadhi, dâ' qadhi, al-yauma, è dâlem arè mangkèn. Amma ponapa bhâreng. Wasi'a, sè jembhâr ponapa ma. Al-qudhata, dâ' qudhat nèka jama'an qadhi. Al-qudhata, dâ' pabârâmpan qadhi, wal ulama, bân ulama. Kaulâ ma'naè laguna makè la jama', pagghun ma'naè lo' pakè pan-bârâmpan sanèka, ca'na kaulâ kèng malè ghâmpang bân kèya, tapè sè ma'na malè lo' patè sella. Al-qudhata pan-bârâmpan qadhi. Ma'naè bi' kaulâ al-qudhata qadhi. Sanyatana jama', tapè ma'naè lo' osa ètandhâi pan-bârâmpan, ca'na kaulâ kèng malè lo' sella, ma'nana la padâ. Al-qudhata pan-bârâmpan qadhi, wal ulama bân ulama al-a'lam sè alèm, qablahu sabellumma al-qadhiyal yauma. Qablahu sabellumma al-qadhiyal yauma. Titik. Intina penjelasan bab kufu akadhi ghi' bhuru, sanajjân misalkan lo' apala, intina ampon toman mèreng, intina kan sanèka. Jhâ' songkona è dâlem pernikahan nèka bâdâ persyaratan nèng ghi' bhuru kodhu kufu, kodhu seimbang, kodhu serasi. Nalèkana kaduwâna rè kan bâdâ sè lo' setuju antarana rèng binè' otabâ wallina. Mungkin padâ setuju, adâ' masalah. Mas'alatu kaf. Nèka sakonè' aghi', mas'alatu kaf. Sakonè' aghi', Pak, tako' la bhendhet. Tako' tèmbhâng. Enten kaulâ biyasa kabâlâ korang 10 mennit, sanèka malè anu, lo' bhusen. Tako' nyongghuhi abit, pas kalowar kadâ'. Yusytaratu li tazwijil waliyyi mauliyatahu bi ghairil kuf'i ta'yinuz zauji laha. Rèken rèng seppo nèka narè ka pottrana sebbhut sè binè', "Bhing, kakè èpabâkala'an noro' ghellem." Sanèka, sebbhut. Narè. Èngghi. "Kakè èpabâkala'an noro' ghellem." Dâ' remma orèngnga, Ma'? Ya, orèngnga lo' mondhuk, Bhing, kèna sakola lambâ'. Begitu. Dhâddhi ta'yin, tantowaghi. Mlarat nyambit, dah. Mon lo' nyambit kan la ampon cokop essa. Oh, iya. Mon paraban, mon lo' nyambit berarti sukut. Cèpon rèng sè kona bi-robiyan sanèka. Oh, mon bi-robiyan berarti kan ghellem. Ghellem. Nèka mon paraban sè ètarè, mon la tomana keluarga atau mon janda, kodhu nyambit. Kodhu nyambit. Dhâddhi sampèyan budiyân mon la aghâdhuwân pottra, apa binè la tomana keluarga, tomana tellaghân, toman kasèdhâ lakèna la janda, pas èpakeluarga'a polè, Bhing, kakè mon anu bâdâ rèng kenceng. Kodhu nyambit. Mungkin bi-robiyan lo', lo' sah. Lo' sah. Kodhu èngghi. Kodhu èngghi. Èngghi. Paraban bi-robiyan, ora? Bi-robiyan cokop. Bahkan nangis mon paraban kor lo' alu-ghulu, èangghep setuju. Paling sè nangis kan terharu, mèlo bâlâmbâ iku. Oke. Ah, mungkin Tanya dâ' Bapak, kadi apa lancèng ama? Arè ta' fotona. Mangkana fotona kamera 360. Glowing. Glowing. Kamera depan adâ' celleng apa-apa, Pak, potè sadhâjâ. Masalah tukaf. Kinclong. Yusytaratu èsyarataghi li tazwijil waliyyi, kandi' makabinna wali. Mauliyatahu, dâ' rèng binè' sè èwali'i, ya maksodda mon bapa' ya pottrana, mon emba ya kompoyya, mon tarètan ya tarètanna. Èsyarataghi wali sè matarè ka parabanna itu, mon la karè tarè bi ghairil kuf'i, kalabân rèng lakè' sè ta' kufu. Mon la karè tarè kalabân rèng lakè' sè ta' kufu, cèpon ghellâ' èrèken dâri mantan sè kadhuwâ dhibi' saos dhimèn, jhâ' arèken kalakowanna sè bângaseppo. Artèna sè binè' la mondhuk, lulus, la dhâddhi ustadz, ternyata sè lakè' otabâ sè binè' S2 dengan apa? Sè lakè' biasa. Biasa. Kèna sakola lambâ' ambu la lèma' kan tana. Maka kodhu kabâlâ bi ghairil kuf'i. Ta'yinuz zauji, ponapa nantowaghi lakè, artèna sè lakè tanto. Anu, Bhing, kakè èpènta du popona. Rèng dimma, Pak? Orèng anu ya padâ, ya lo' jhâu ghi' du popowan, kèng lo' toman-toman ghi' bâlâmbâ ji, ana' angghut è. Dhâddhi ta'yinuz zauji tantowaghi. Laha dâ' rèng binè' fil isti'dzan è dâlem nyo'on idin. Nyo'on idin nèka maksodda narè. È kemma fotona, coma. Ah, bherri' fotona. Ghântheng, cocok. Ah, begitu. Andi' mobil, Bhing. Ya, adâ' burungan, ma'. Iku, wah, menana. Wah, apa, kabâlâ andi' mobil. Ghântheng la cocok, pas kabâlâ andi' mobil. Cocok. Aw wasfuhu, otabâ nyèfadin zauj, bi annahu kalabân saongghuna zauj, ghairu kuf'in panèka ta' kufu. Rèng seppo sè narèka rèng binè' kodhu terros terrang. Kèng anu sè lakè' rè, Bhing. Kabâlâ anu itu, kalau kufu itu. Ta' kalau tao ngajhi ya, na', ya, dina iku. Kèng mon orèngnga pèlak rèna. Pas gede. Alako, meddhu, ngakuwik, pèlak. Kèng lo' patè tao ngajhi. Kodhu kabâlâ. Ya, mon Jum'adan, Jum'adan, kèng sobbhuna rang-rang. Emangnya mau pèlak akuwik. Pèlak akuwik, ya, kemmang sè, kalan emang sè setuju kadâ' rè, Pak. Sè binè' ustad. Sè binè' ustad, pèlak ngajhi, pèlak maca kètab. Kèng sè lakè' lo' pondhughân, kèng pèlak, pèlak alako. Nah, pèlak naè'. Pèlak alandhu', pèlak maddhung, pèlak asaka' kabbhi, Pak. Lah nèka kodhu kabâlâ, bi' rèng seppona kodhu kabâlâ, bi annahu ghairu kuf'in, ya mon ngajhina ya lo' tao ngajhi. Mon juwâ la pastè pèlak, na', mon juwâ. Juwâ-juwâ napa, Pak? Mèla bâdâ bi' sampèyan. Fa idza radiyat, maka lamon ridho, ridho nèka ghellem pasèra rèng binè', bihi kalabân zauj. Walau safihatan, sanajjân bâdâna rèng binè' nèka budhu. Walau safihatan, sanajjân panèka budhu. Artèna sè binè' nèka safihatan nèka lo' pèlak, ya. Sè koca' safih nèka anu, kan èngghi lo' pèlak nèka. Secara agama bân secara ekonomi lo' pèlak. Walau bissukuti, sanajjân kalabân neng-enneng, ca'èpon ghellâ' bi-robiyan. Berarti mon bi-robiyan neng-enneng ètarè, berarti mon paraban fil bikri è dâlem paraban. Nèka ghellem. Mon la ètarè lo' nyambit, tapè neng-enneng, mon paraban nèka èangghep ridho. Ollè èpakabin, sanajjân sè lakè' lo' kufu. Mungkin sè binè' lo' ghellem polana lo' kufu, lo' ollè paksa. Mon kufu, tapè lo' ghellem, mon kèng bapa' bisa maksa. Bapa' bân emba nèka nyamana wali mujbir. Dhâddhi paraban sè lakè' la patot, la kufu, kèng lo' ghellem, la nèka ollè paksa, essa. Makè èpaksa essa, kor sè lakè' kufu. Mon sè lakè' lo' kufu, lo' ollè Paksa. Wa radiya bân ridho sairul auliya'i pasèra sakarèna wali al-mustawuna, otabâ sadhâjâna wali al-mustawuna sè padâ fid darajati è dâlem derajat. Coma ghellâ' wali sè padâ è dâlem derajat nèka, anu, napa? Tarètan. Rèng binè' sè la tadâ' bapa', sè la tadâ' emba, maka walina tarètan. Ternyata tarètanna ka empa, maka kodhu radiya sairu, kodhu ridho dhâddhi jhâ' ulangè polè, ca'èpon ghellâ'. Tangghung? Engko'. Tangghung engko' nèka jhâ' ulangè polè. Lo' nè ngangghuy bahasa ibu. Oh, aja tao apa. Iku, aja tao apa lo. Nèka jhâ' ngangghuy nèka. Lo' sah ca'èpon ghuru secara agama. Ngremiyaghi soalnya. Oke. Dhâddhi pala satarètan lakè' katello, binè' sèttong, pas èpènta'a orèng, jhâ' adhâbu sè sala sèttongnga katello ghellâ' tangghung engko'. Oh, tangghung engko' mungkin sè laèn, wah, sènè. Mon lakar sè laèn lo' setuju, ca'èpon ghuru, lo' bisa, mon lo' kufu. Misal bâdâ bapa' pas tarètan bâdâ, coma bâdâ tarètan sè lo' setuju. Lam yurkan, lo' èrèken, lo' èrèken. Ketika bapa' bâdâ, emba bâdâ, tarètan bâdâ, maka hak wali kan bapa', maka sadhâjâna tergantung bapa'. Lah, mon bapa' bisa adhâbu ca'èpon ghuru, pacang? Pacang ko'. Ah, bapa'. Dhâddhi makè emba lo' setuju, jhâ' nèka hak bapa', maka sah. Jhâ' bapa'. Sè palèng ghellâ' sè kodhu ridho sadhâjâ nèka mon mustawuna fid darajah. Wali sè saderajat, yaitu ya tarètan. Tarètan sè, otabâ paman nèka kan. Mungkin tarètan bâdâ la padâ setuju, pas paman lo' setuju, lo' rèken jhughân, jhâ' ghi' bânnè derajat sè budiyân. Dhâddhi koca' fid darajah nèka satingkadhân. Kan wali nèka bapa', emba, tarètan, ponakan. Paman è budina. Dhâddhi mungkin paman lo' setuju ka tarètan. Jhân tarètan nèka derajat sè adâ'ân. Nèka lo' èrèken, lo' setujuna paman nèka lo' ngaruh, lo' ngaruh. Tarètan sè pakadâ'. Dhâddhi mon satarètan katello kaempa' kodhu padâ setuju. Wa radiya sairul auliya'i al-mustawuna. Ridho pasèra sakarèna wali sè padâ fid darajati dâlem derajat. Sohan nikahu, maka sah ponapa? Nikah. Nèka ca'èpon ghi' bhuru, mon bâdâ sè lo' kufu, sè lakè' ka sè binè' lo' kufu, maka ketika ètarè kodhu terrangaghi jelas, otabâ wali kodhu padâ setuju. Na'am èngghi. La yusytaratu, ta' èsyarataghi. Ridhol waliyyi, ponapa ridhona wali. Fil jabbi, arèya na'-kana' lakè' laghi aghellâ'. Jabbi rèya lakè' sè addulla atogel, calteng, èkakan Tekos. Ah. Bânnè, lambâ' bârâi ca'-lonca'an, Pak. Lambâ' bârâi ca'-lonca'an, pas takaè addulla tolges. Nyamana jabbi. Orèng odi' kan mano' ngèlang. Orèng odi' mano' ngèlang, nèka nyamana jabbi. Bâdâ orèng lakè' ghântheng, bi' rajâ, akennalan bân orèng binè', la padâ cinta, pa atotoran. Kèng engko' andi' èttong, Lè', kakorangan. Apa, Ka'? Lo' andi' sangkolan, èkowa. Lo' andi' sangkolan dâri Nabbhi Adam. Rèng lakè' sè lo' aghellâ', mè' bâdâ sè adhâbu. Bânnè SBY, Ka'. SBY bânnya' pottrana laèn. Rèng lakè' nèka jabbi. Nèka nè atogel, adâ' karèna. Ah, sènga' ètangkep kota ro-noro lè. Dhâddhi mon bâdâ rèng lakè' aghâdhuwân pacaran sè binè', ala ghellem camburu, pa atotoran, kèng engko' èttong, Lè', lo' andi' jiyâ. Pas binè' pagghun ghellem. Engko' uhu parlo jiyâ, Ka'. Sè pentèng èbaksoè bân malem, kandhâna. Bakso, lo' osa mungkin sènè pistol lo' parlo èkowa. Lo' ta' mungkin, ya. Maka nèka sah nèka. Sah. Artèna lo' anyama kodhu ridhona rèng towa nèka. Emma' lo' setuju. Ella, Bing, kakè mon alakè jiyâ engko' ta' andi' kompoy. Nèka lo' èrèken rèng seppo sènga' nèka. Sè pentèng sè binè' ghellem makè ta' andi' pistol. Kodhu wali bi' rèng seppona. Mon rèng seppona lo' setuju, jhâ' ghellâ' akabin ka hakim. Mon rèng seppona, Pa', kakè mon alakè jiyâ engko' ta' andi' kompoy, nèka lam yurkan nèka. Lo' èrèken. Mennang sè binè'. Mennang sè binè'. Engko' aslina la lo' bârâi ka jiyâ sè binè' la omor 50 to kan, napa? La lo' ngarep ka pistol kan, la tobuk menyang. Iyâ, la tobuk. Wal onnati bân nèka, onnati nèka makè bânnè nga' ghellâ' tako' sampèyan ècapo', onnati nèka impoten. Tako' sampèyan ècapo' enten? Enggak. Oh. Tako' ècapo' sampèyan, Pak. Lo' kèra iso. Seminggu empat kali. Seminggu empat kali. Sama nih tak lelah. Impoten, ghi ca' metu, ca' anu impoten. Tidak hidup, tidak nyala. Lakè lah. Èngghi, èngghi. Lo' tahiyat ka Su'yet. Lo' atuting nih, Pak. Mi' pas contohaghi bahasana solat, Pak. Ella walai, Pak. Wal onnati bân impoten. Lo' lakè, landong, landong. Landong. Landong la ta' odi'. Dhâddhi bâdâ rèng lakè binè' la padâ ghellem, sè binè' ghellem bi' sè lakè kabâlâ, "Kènè tong, Lè', engko' la landong." Ternyata sè binè' ghellem. Itu artinya rèng seppo lo' bisa alang-lang, tetep kodhu awelli'in. Rèng seppo tetep awelli'in. Sanajjân sè binè' mèlè rèng lakè' ca'èpon ghuru impoten. Polana sè binè' la ghellem. Dhâddhi, la yusytaratu ridhal wali, ta' èsyarataghi ponapa ridhona wali fil jabbi, è dâlem jabbi, wal onnati bân onna. Sè pentèng sè binè' ghellem, sanajjân rèng seppo lo' ghellem, nèka wali bi' rèng seppona èngghi sah jhâ' sè binè' ghellem. Sè binè' nèka ollè anu, ollè fasah, ollè khiyar, mon lo' tor-totor, bâdâ rèng lakè' cè' ghântheng, cè' anu, napa akabin, panè bukka' pakèn tadâ' pa-apana. Lah itu sè binè' alapor ka KUA minta fasah. Anu, minta dibatalkan. Itu mon lakar kèn lo' onèng dâri awal. Kabâlâ kadâ'. Rèkan mula bâdâ rèng seppo, rèng seppo la omor 55 kèn ghi' terro akaluwarga'a. Rèng seppo omor 55 ghi' terro akaluwarga'a. Ghi' normal, Mas. Sè binè' omor 60, Pak, kantana, otabâ 50 kèya. Sè lakè' 55, sè binè' 50. Normal, ghi', no. La padâ tomana kaluwarga, la padâ ghâdhuwân kompoy, sè lakè' kèn bhuto kanca. Oh, bhuto kanca. Otabâ bâdâ la karena bâdâ orèng enga' nèka, akabinna nèka sè binè' nyambit, engko' aslina lo' parlo ka jiyâ. Kèn sè ngadhebbhâ Pangèran, tako' dalam keadaan lo' andi' pasangan. Kan èsebbhuttaghi dâlem hadis sanajjân lo' sohè, saongghuna palèng jhubâ'na mayyit, mayyit sè sèdhâ lo' andi' dhuli abinè, dhuli abinè. Hah? Lakè' abinè? Iyâ, lo' masalah orèng lo' kaluwarga, Ka'. Lo' dhusa, lo' kodhu abinè. Lo' kodhu abinè. Intina, sè binè' apa sè lakè', ya intina bâdâ carèta nga' nèka, saongghuna bâdâ orèng akabin itu kèn malè lo' maso' ka dâlem hadis kan ghellâ', "Syirarukum uzzabukum." Palèng jhubâ'na mayyit adalah orèng sè matè lo' andi' pasangan. Pasangan. Dhâddhi akabin itu, akabin. Dhâddhi orèng lakè' seppo sè rajina sèdhâ ghi' akabin. Sapa katerro sidi? Kabin polè. Ada. Lah, jhâ' anu kaju, arè kedengaran anu rè. Lah, kena. Lo, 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 Pak. Eka mah ghi' baca polè. Na'am, la yusytaratu ridhal waliyyi fil jabbi wal onnati. Titik. Nèka penting nih, penting. Sakonè'aghi, sagilir nih penting. Wa yukrahu, wa yukrahu bân èmakrohaghi. Karohatan syadidatan, kalabân makro sè sanget, lo' haram ghi, kèn makro sè cè' makrona. Tazwijuha, ponapa makabin rèng binè' min fasikin kalabân rèng lakè' mellèng. Rèng lakè' fasik. Panjhennengngan aghâdhuwân pottra binè'. Alhamdulillah, èpasakola, èpamondhuk, la onèng ngajhi. Pas èpèta rèng lakè', sampèyan onèng jhâ' rèng lakè' itu aslina lo' patè saè lakona, marghâna sampèyan onèng la kala bâdâ bong-embong, bahkan kaoladhân dân pasa'an, otabâ Jum'adhân, otabâ rè-saarèna, la kala jelas sampèyan onèng jhâ' saongghuna rèng lakè' itu ka pottrana sampèyan lo' saè, tapè sampèyan narèma, makabin, la itu hokomma makro syadidah, makro sè cè' makrona. Iyâ, mon sè binè' kowat, lo' noro' kalakona lakè. Iyâ, mè' pola sè lakè' lagi mon abinè ustadzah bisa insaf. Ollè barokana sè binè'. Sè lakè' asalla preman bisa notot. Sè binè' pangaro. Bisa jadi. Bisa jadi. Kèng tako' sè binè' pas noro' lakona sè lakè'. Mungkin sè lakè' pas atobhât, bagus, kan. Dhâddhi, lo' haram rèng seppo mèlè manto min fasikin, rèng lakè' sè fasik. Èngghi fasik nèka, ca'èpon sabbhân kan ngalakonè dhusa rajâ otabâ malolo rèng-serrèng dhusa kènè'. Dhusa kènè' tapè li-bâli. Nèka nyamana fasik jhughân. Ghi' èpakala bânnya'an dhusana bhâreng kabhâghusân. Min fasiqin, dâri rèng fasik. Illa li ribatin. Li ribatin. Ghâdhuwân bâdâ jâbâr. Angèng karana ribatin. Karana kamangmangan. Illa angèng li ribatin karana kamangmangan. Artèna kamangmangan sanèka, nyossaè tako'. Kèng ana' mon lo' èpakabin bhâreng jhuwa sènga'. Lè, bâdâ nga' sènga', Pak. Bâdâ ancaman. Sènga' itu tako' lagi bi' na'-kana' lakè' itu ana' sampèyan èrosak. Ya begitu, pakabin lo' berapa. Dhâddhi sampèyan aghâdhuwân pottra saè, aghâdhuwân pacaran na'-kana' lowar. Sampèyan lo' setuju, tapè ana' sampèyan cinta. Tèmbhâng èbâ-ghibâ campur èrosak bâriyâ, pakabin. Sanèka maksodda. Tèmbhâng èbâ-ghibâ èrosak, pakabin. Campur, jhâ' lo' setuju. Engko' mungkin kajâ makè bilâ lo' setuju. Tako' ana' campur, sala la lo' dhâddhi, kèrana ta' dhâddhi, èpabheddhu bi' sè lakè'. Nah, itu pakabin lo' jhubâ'. Ya, duwâ jhâ' pon ghellâ' mè' pola sè lakè' noro' lakona sè binè'. Bânnè sè binè' noro' rosak, tapè sè lakè' noro' beccè', noro' ka sè binè'. Dâ' napa sè biyasana? Nèka mon sè binè' ustad sè lakè' fasik, noro' ka sè lakè'. Mon sè lakè' nèka ustad, sè binè' fasik, sè binè' noro' ka sè lakè', dâ' biyasa. Nya' bânnya'. La bâdâ nèka, Ki, la bâdâ nèka. Noro' lakè'. Noro' lakè'. Lakona rèng lakè' nèka kala ka rèng binè'. Artèna kala ko enten sanèka maksodda. Alang-lang sè binè', alang-lang sè binè' anu-anu saja itu lo' bisa. Sè binè' tojjhuwân anu, asolèk tojjhuwân ini, alang-lang lo' bisa. Kang Bahar ini siapa nanti? Kang Bahar. Kang Bahar siapa? Kang Lukman Abang tuh. Pana binè, Pak, cek, sorry. Preman, preman aja. Preman pasar. Iya, pana binè, Pak. Iya. Itu sok. Pana binè, Pak, beccè'. Bagus, ya, bagus. Samuji jâ dhâbu. Kanju, nyaku Samuji. Wa yukrahu karahatan syadidatan tazwijuha min fasikin illa li ribatin. Èmakrohaghi kalabân makroh sè sanget makabin rèng binè' sè saè kalabân rèng lakè' sè lo' saè, kecuali karena ribatin, bâdâ kamangmangan, bâdâ katako'an, kakabâtèran, maka ghi' bâdâ terros, ya, ternyata. Wa mahallu sihatin nikahi, dhinèng kennengnga essana nikah, idza zawwajaha, panèka nalèkana makabin dâ' rèng binè', al waliyul khos, pasèra wali khos. Sè koca' wali khos nèka wali dâri keluarga, emma', emba, tarètan, ponakan, ghellâ' ghi' sè nyamana wali khos. Lal am, bhunten wali umum. Sè koca' wali umum nèka wali KUA. Mon wali KUA lo' ollè makabin rèng binè' bhâreng rèng lakè' fasik. Qala, adhâbu Syekh Ibnu Hajar fi Tuhfah, dalam kitab Tuhfah, "Walau talabat," lamon mènta, nyoprè, man pasèra rèng binè', "la waliya," sè tadâ' wali, "laha," kandi' man. "Ayuzawwijaha," dâ' sopajâ makabin dâ' man, "as-sultan," pasèra pamarènta, KUA rè kan. Rèng binè' entar ka KUA ngèbâ rèng lakè', "bi ghairi kuf'in," kalabân sè ta' kufu. Rèng binè' ngèbâ rèng lakè' ka KUA mènta pakabin, polana lo' andi' wali. Fa fa'ala, maka ngalakonè pasèra sultan, èpakabin ongghu, lam yasiha, maka lo' sah. Nèka menurut Ibnu Hajar, lo' sah. Polana sultan lo' ollè makabin rèng binè' kalabân rèng lakè' sè lo' kufu. Mungkin rèng seppo ca'na ghellâ' kan ollè. Rèng seppona dhibi'. Tapè hokomma makro. Kor jhâ' paksaan. Wa qala katsiruna, adhâbu pasèra ulama sè bânnya', awil aktsaruna, otabâ sè lebbi bânnya', yasihu, essa. Ngèrèng rè saos ka. Essa. Mola kan rèng binè' lo' aghâdhuwân wali sakalè. Rèng binè' lo' aghâdhuwân wali sakalè. Iyâ. Wa athola bân malanjhâng, jam'un pasèra segolongan ulama mutaakhiruna mutaakhirun fi tarjihihi, è dâlem ngunggulaghin yasihu. Ulama mutaakhirun ngunggulaghi sè sah. Rèng binè' sè adâ' walina sakalè, rèng lakè' ternyata lo' kufu. Èpakabin KUA itu sah menurut mutaakhiruna sè buru. Wa tazyifil awwali bân ngapassaghi pendapat sè pertama. Walaisa bân tadâ' ponapa parkara sè bhendher. Lalèbât, Pak. Walaisa bân tadâ' ponapa parkara sè bhendher, kama qalu, panèka akadhi bhârâng qalu sè adhâbu pasèra katsiruna. Sè adhâbu pasèra katsiruna. Wallahu a'lam. Dhâddhi, dâri adâ', cè' pon ghellâ', bun adâ' abahas muhakkam karena sè ghi' rebbhu sè adâ'ân, sè ghi' buru masalah kufu'. Masalah kufu', kesesuaian, kasapantesan antara rèng lakè' bân rèng binè'. Mon lakar sè binè' ghellem, walina ghellem, adâ' masalah, kufu' nèka lo' dhâddhi syarat. Mon sè binè' lo' ghellem otabâ wali lo' ghellem, baru itu nyebbhâbbhâghi lo' sah marghâna lo' kufu'. Dhâddhi, korang lebbina nyo'on sapora, sè bhendher mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, amin. Manabi sala otabâ lopot, mandhâr èkaloppana bân mandhâr èsapora bi' Ghustè Allah.